Хаумығығыз, хұрмәтлі тамашасылар. Ретро плюс тапсыруына рахим етегіз. Яратабыз, хоқланабыз, күтіп алабыз, ислейбіз. Һәм әлбәттә, тагыла бер тапкыр һеҙгә тәҡдим итәбез. Буларның барыһы ретро плюс тапсыруында. Ассаламу алейкум, достар. Хөрмәтле тамашасылар, без бүгендә Башҡорт дәүләт академия драма театрындабыз. Сөнки һеҙҙең иғтибарығыҙға «Бажалар» спектаклен тәҡдим итәбез. Был спектакль 2000 йылдарда төшөрөлгән һәм һоҡланғыс хәтирәләр ҡалдырған. Яратып ҡарайбыҙ, һоҡланабыҙ һәм әлбиттә ошо спектаклдә төп ролдәрҙең береһен башҡарған Башҡортостандың халыҡ, Рәсәйҙең ат ҡанаған артисы Илсияр Ибраһим ҡыҙы Ғәзетдинова менән бөгөн осрашмайынса булдыра алманыҡ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Гүзәл кешеләр һәр ваҡытта гүзәл булып тороп ҡала. Инде бына яңыраҡ ҡына гөрләтеп, һоҡландырғыс итеп, һәр ваҡыттағыса юбилей кисәләре үтте. Ә бына беҙ бөгөн тәҡдим итәсәк спектаклдә һеҙҙең яратҡан. Бына әле беҙ ошоға тиклем һөйләшеп алдыҡ. Күҙҙәрегеҙ янып, ысҡынланып китте. Бажалар спектакле тураһында әлбиттә һөйләшеүебеҙ булыр. Бына йәшлек хәтирәләренә билгеле бер йәшкә еткәс иҫкә алыу йәшлекте һине барыбер ниндәйҙер теге дәртләндереп, көс өҫтәп ҡуя инде. Бына һеҙ әйткәс тә мин бер нисә көн талпынып йөрөнөм. Әлбиттә, был йылдар теге театрда Рифхат Вәкиловичтың ҡайтҡан йылдары, Лик Валеевичтың эшләгән ваҡыттары. Шул ваҡытта Шамил ағай Рәхмәтуллин үҙен режиссер булараҡ һынап, ҡарап, бик күп спектаклдәр ҡуйған йылдарға тура килгән ваҡыт. Был спектаклдың режиссеры Шамил ағай Рәхмәтуллин. Ә Шамил ағай Рәхмәтуллин тураһында һөйләй башлаһаҡ, уның үҙенә 2 сәғәтлек тапшырыу кәрәк буласаҡ. Әммә ләкин мин уның ҡул аҫтында эшләү менән үҙемде бик бәхетле итеп һанайым. Бик матур ролдәр уйнатты, килеп кенә кергән, башлап кына торған. 72-нче йылда законный рәүештә башлап ебәрдем инде. Уға тиклем 70-нче йылдардан ҡайбер спектаклдәрҙә уйнаштыра инем, саҡыралар ине. Студент булараҡ. Студент булараҡ мин Кәрлә Йондоҙ менән башланым бит инде гастролдәрҙән. Шул Кәрлә Йондоҙҙо уйнарға саҡыралар ине. Шунан Нурия Ирсаева бара алмағас бер выездға Рафаэль Сафиндың Йәнбикә спектакле менән Нурия образында барып ҡайттым Кушнаренкоға. Шунан бәләкәй ролдәр бирештерәләр ине. Лик Вәлеевич беҙҙе уҡыта ине бит инде. Шулай итеп, мин театрға студентфактан уҡ кереп китә яҙға инем. Һәм беҙ театрға килеп эшләй башлағанда, театрдан ниндәйҙер сәбәптәр менән Хәнә Мингажева киткәйне, Сафура Асылбаева киткәйне. Шул оларҙың ролдәренә мине килеп кермәҫ борон уҡ студент ваҡыттан уҡ әҙерләнеләр. Кертәләрде, вот дип әйтәбеҙ бит инде. Вазит иттеләр, һәм мин Мәскәүгә үҙемдең ролдәрем менән генә түгел, теге телеяшлектәр уже күптән уйналған спектакль, телеяшлеккә һандуғас булып кереп китеп, Мәскәүләргә барып, йөрөп уйнап ҡайтҡан кешемен әле. Тамашасыға рәхмәтле булдым ғүмерем буйына, сөнки тамашасы мине беренсе спектакльдәремдән үк яратып ҡабул итте, үҙ итте. Бажаларға килгәндә, Шамил ағай шундай үҙенсәлекле кеше бит инде ул. Бына төрлө режиссер төрлө алымдар менән килә. Комедияға, драмаға, бөтә ҡуйылышта инде төрлөсә. Ул үҙе комик актер булараҡ, уның менән эшләүе бер үк ваҡытта рәхәт тә ине, бер үк ваҡытта ауырыраҡ та ине. Сөнки Шамил ағайҙың юморын йәш булғас бәлки бик аңлап та бөтмәгәнбеҙҙер. Ҡайныһын дөрөҫ әйтә, ҡайныһын шаяртып әйтә. Шунан был шаярта тип һеҙҙең өсөн бөтөнөнә ысын барлыҡ бит инде. Ысын барлыҡ. Бер мәлде күпмелер эшләгәс, Шамил ағай бик шаян кеше булараҡ, туҡта әлмәйтә, мин дә шаяртайым әле тип бер һүҙ әйткәйнем, был мине әллә 2 сәғәт һүгеп ырғытты. Ул үҙе шаярта белгән кеше юморды ҡабул итмәй икән икенсе кешенән. Мин дә теге көлөбөрәк нисектер әйтеп ҡуйғайным. 2 йыл мин унан ҡурҡып, ҡасып, өндәшергә ҡурҡып йөрөп яттым. Шунан үҙе килеп, ярай, мин ғәфү үтенәм һинән, мин һиңә дөрөҫ әйтмәнем тип инде, шунан тағы дуҫлашып киттек. Бажаларға килгәндә,
Бұл роль бирелгәс, мен инде Режиссер буларак режиссер буларак минең менән беренче спектакль. Язбага тотынып куйган. Юк, минең менән беренче спектакль 74-нче елда булды. Илдар Юзеевтың Хандугастар килгән безгә. Ул Илдар Юзеев теге больницала уйнаган, теге төрле профессия кешеләре инде. Менә шунда тоже медсестра, яшь медсестраны уйнаган. Шул спектакльдә бер мәлдә төндә асып ибәрһәм, мәйтәм, был муендар озын кая булды микән? Был ирендәр пупак каян булды микән? Шундай калын ирендәр дип. Менә яшьлектең шулай төшеп калу, мин уны беренче тапкыр яңылыш кына күреп калып, шаккаткайным. Менә Шамил агай миңа карата нисектер теге бернисә 6 роль уйнаганмын мин унда. Шуга мин уга рәхмәтлемен үземнең гомеремдә. Чөнки режиссерлар театрда мәңге итмәй, мәңге артистлар буш йөрергә мәҗбүр булалар режиссерлар итмәү аркасында. Вот Шамил агай шул вакытта ала ине безне эшкә. Башаларда спектаклендә катнаштым. 6 спектаклендә берендә 2 роль уйнаным. Башта уйнаным да, шуннан Гүл Арсланны билгеле бер яшькә иткәс, баштарттылар, миңа тапшырды. Кәләшле кәләше. Ул Гүл Арсланны вариантында ла бар. Һәм менә Рәвистең юбилеенда Рәвис менән безнең вариантта төшерделәр. Анысы яңа вариант инде, без Улгайгас уйнаган вариант. Әмма ләкин ул спектакль менән 15 еллап йөренек. Бына халык үлеп ятып карай ине, чөнки һәрбер гаиләлә була торган вакыйга ине ул спектакльләрдә. Бажаларга килгәндә, бажалардагы артистлар һәммәһе без килеп театрда эшләй башлаганга караганда ук улар уже үзләрен таныткан, данлыклы исемнәр алган, герой-любовниктарды уйнаган, героиняларды уйнаган актрисалар ниндәйдер урта буынга килеп иткәннәр ине. Унда Асия Пайнафикова, онда Рива Исхакова, Дарига апай Файзуллина, шунан Шамил агай үзе, шунан ки Иршат Валеев, халык артистлары ине. Шунан Хамид Яруллин, Хамид Шамсетдинов, оның да ул минән хоңрак килеп кирде театрга, хоңрак бетереп. Хамидтың яшь сагы ине. Менә шулай итеп, һәм минең менән спектакльде сыгарды. Кутлугилдин Халид сыгарды. Ул театрдан китте. Театрдан күпмедер уйнагас. Шунан ана язмала инде без Рамил Богданов менән төшкәнбез. Гастрольләргә сыкканда бына йылы тойгылар, бөтәһе теге танылган артистлар бит инде. Без яшьләргә танылган артистлар менән майда каймакта йөрү шул тиклем рәхәт ине. Бәләкәй генә сәхнәләрдә лә уйнайнык. Хатта бына миндә карточкалар бар ине. Теге урман буенда, урамда грим матурланып ултырабыз инде. Шундай фотолар бар. Значит, без аны машина өстендә лә уйнаганбыздыр. Просто уны оныта төшкәнмен. Теге или клубтар бәләкәй булып, урамда грим алып кирип уйнаганбыздыр инде. Элекке вакытта клубтар бик юк ине, без теге ашлык хаклана торган урыннарда күп уйнайбыз. Или 2 машинаны, 3 машинаны грузовойда кушалар да, шунда декорация корып шулай уйнаган вакыттар да бар ине. Гастрольдәрдә йөргән вакыт хәтерләйм. Борай, Янавыл, Тәтешле, Аскын яктарында бер 2 ел йөренек без ул спектакль менән. Халык инде бөтә знаменитый артистлар битен бөтәһе танылган исемлеләр. Ул вакытта битендә кунакханалар юк. Кунакханалар бик бүлешеп алалар. Шунлаган ярдарды халык йырлай ине. Зөлфия йырдарын халык йырлай ине. Шуннан клубтарда ла куеп караган вакыттарда шунда теге клуб артистлары менән, авыл артистлары менән сораша инек без. Хабан туйдарына туры килә инек. Шул тиклем матур йөргән хәтеремдә. Һәр береһе бына үзенчәлекле. Муллаян агай Сөяргылов та әйтергә оныттык. Муллаян агай, Сәвия Пасираева, ниндәй артистлар. Аны мәрхүмә Саубанова апайда уйнагайны, Рахима апайда уйнагайны. Муллаян агай инде ул бүткән комик актер бит инде. Бына шундай танылган артистлар белән гастрольдә йөрү яшь сакта ул бер мәртәбә ине. Чөнки һин уның авырлыгын тоймайсың, улар тоя булган авырлыктарды. Бына шундай вакыт әйтәһем килә, безнең буын артистлары, бәхетле буын артистлары, Карифидар менән усрашып, берничә ел сәхнәлә бына рәттән басып,
күмәк сәхнәлә булһа ла улар белән басып тордык. Улар белән гастрольләргә йөренек, уларны күрдек. Бер 3-4 ел хупландык. Мөбәрәков белән дә бергә Арыслан агай Мөбәрәков, Рим Сыртланов, Газим агай Тукаев белән һыу юлы белән йөренек гастрольдә. Зәйтүнә Бикбулатова. Зәйтүнә апай Бикбулатова белән, Әхрим апай белән Садыкова белән уйнап калдым тиле яшьлекте. Шуннан Рәхим апай Саубанова инде ул мине үҙенең кызы итеп гел курсалап йөрөнө, гел теге әйтеп, замечаниелар әйтеп, менә шулайрак эшләп бара дип. Хөсәйн агай белән Фәридә апай инде ул оҙағыраҡ эшләнеләр, хатта безнең менән оҙағыраҡ эшләнеләр. Бына шуға Хөсәйн агай менән нидә уйнай инек? Ата йорты, отчий дом. Хөсәйн агайдың күҙе зәп-зәңгәр күҙ сәхнә артынан күренеп калһа, аның күҙе шунда сәхнә артында ук образда ине уже, ялтырап тора ине бына. Отчий дом шул тиклем матур спектакль ине, Хөсәйн агай уйнай ине главный рольде. Бына шуларны иҫкә алһаң, без шул тиклем бәхетле буын. Унда бына әлеге йәштәргә лә эләкте ул. Но без әле корифедар ук булып беткән кешеләр түгел, йәштәр менән эшләйбез. Ә безнең буын именно теге bir сылый поколение корифедар белән эшләп, театр иткән, театрды асҡан. Бына Зәйтүнә апайҙар, ҡабатлап әйтәм инде, Арыҫлан Әхмәтовичтәр, Хөсәйн агайҙар, күп инде, күп. Быналарҙың ысынлап та ҡарап торған мөһабәт кәүҙәләре, ниндәй тауыштары. Иҫ китмәле, Прометейҙа сығып баса ине Хөсәйн агай. Илшат агайҙы мин уны үҙебеҙҙең поколение кешеһенә кертәм, хатта Илшат агай әйттергә түгел. Илшат агайҙың спектакльдәрен күреп, еще ул беҙҙең бер группаны Илшат агай Эриштан уҡыта ине, мине икенсе группала Файыз Вахитов уҡытты, телевидениеда эшләгәйне бит инде. Бына ошо урында туҡтатаһым килә. Сәхнә теленән кем уҡытты? Мине сәхнә теленән башта Хәмит агай Яруллин уҡытты. Ну, мин беренсе сессияла өслө ҡуйҙы ул миңә, сөнки мин Яруллиннан ояла инем. Йәп-йәш, матур агай ине. Минең гел күҙем аҫта. Ғашиҡ булғанһығыҙҙыр инде менә. Юҡтыр. Юҡтыр. Бына мин әгәр һорау биргәнмен икән, ул һорауҙың дауамы булырға тейеш. Шулаймы? Бына Илсөйәр Ғәзетдинованың тауышы телевидение, радиола йыш яңғырай. Уҡылған әҫәрҙәр бихисап. Шиғырҙар, хикәйәләр, радиоспектаклдәр. Йырҙар. Тауыш өҫтөндә тауышығыҙҙы кем ҡуйҙы? Тәбиғәттән бирелгән шул тауышмы, әллә барыбер сәхнә теле уҡытыусыһының ярҙамы менәнме? Ул сәхнә теге училищеларына ҡуйылып бөткән тауыштыр тип уйламайым. Беҙ бында килгәс бит әле беҙҙең менән шөғөлләнәләр ине, йыр буйынса бына. Вокаллыҡ курстары. Беҙҙе Ғали апай Султанова бик өйрәтте бит инде. Ул бит теге распеваться иткән ваҡытта шул тиклем тауышың асыла, ул даже йырламаған кешегә сәхнәгә сығыр өсөн распеваться итәргә кәрәк. Ғали апай эшләгән ваҡытта мин живой трупта уйнаным. Низкий тональста романс йырланым. Минең тормошта романс йырлағаным юҡ ине. Ғали апай теге үҙе лә аптырап тора. Ҡара әле мин нисек үҙгәртә алдым икән, низкий ине. Но мин мәктәптә уҡығанда Әлфиә Абзаловаға подражать итеп ҡалын тауыш менән йырлай инем. Училищеға килгәс, мине Зори Усмановна Утяшева уҡытты. Ләл Зөфаровналарын уҡытҡан уҡытыусы. Ул мине бик высокий голосҡа көйләне, теге сарафанчик, атуванчик дип бөтөрәй түбән голосҡа. Ну, аның өйрәтеүе миңә Ғалиеваны уйнағанда Фидан менән йырларға тоже помогать итте. Һәм мин ул тиклем түбән тауыштан китеп тордым бер периодта. Бына беләһегеҙме, Файыз Вахитов уҡытты тим, Файыз Фатихович. Ул Тимур Муллабаев менән икебеҙҙе Пионер осҡоно тигән газетәнегә саҡыра башланы. Беҙҙе беренсе курстан уҡ саҡыра башланы. Радиоға, әйе. Шулай итеп беҙ әкренләп, ул оҙаҡ итеп яҙалар ине беҙгә, аңлаттырып, һөйләттереп. Шунан радиоға кіреп киттем, һәм 3-нче курсты бетергәс, Наиля апай Ғәләүетдинова урынына уны отпускыға ебәргәндә мин ай ярым диктор булып эшләнем. Таңдан торып, радиола, Свердловала, Общежитиела тора инем. Каникулға ҡайтмайынса мин рәхәтләнеп диктор булып эшләнем. Марат ағай Рафиков миңа өйрәтә ине, былай теге ҡыныңғыға әйләнгән ваҡыттарын, менә
карагаш, зәңгәр күз дип, шул тиклем репетир иткән, мин астым да экранды, зәңгәр гаш, кара күз динем. Шуннан теге көндәлек дежурныйдар була икән унда бит. Ниндәй диктор таптыгыз сез хәзер зәңгәр каш белән кара күздә әйтә торган ниндәй диктор таптыгыз дип шулай. Ну бик асыланмадылар инде, теге артык тырышлыктан киткәндер инде. Шулай итеп минең 3нче курста беткәс диктор булып эшләп уже карьера башланды бүтән передачалар өчен. Әдәби передачалар өчен. Менә шул Башкортстан радиоһы инде бит инде ул. Мин ошо форсаттан файдаланып нык рәхмәтлемен, әйтеп китәһем килә Башкортстан радиоһына. Менә студент вакыттан алып бүгенге көнгә тиклем мин хикәяләр, шигырьләр, поэмалар укып, ул миңа сәхнәлә һөйләр өсендә, сәхнәлә уйнар өсендә образга кирип укуларым нык ярдәм итте. Артистның бит ул гомере гел рольдәр уйнап кына үтмәй, уның 2 ел, 3 ел бер рольдә уйнамаган вакытлары була. Ул осыр бүтә артист ала була, чөнки ул күсеш вакытында була бер яшьлектән урта буынга, урта буындан олы буынга дигәндәй. Менә урта буынга күскән вакыттамы белмәйм. Булды минем бер 3 ел буш торган вакытым. Оның сәбәпләре бар, аны халыкка һөйләп булмай. Шуга мин рәхмәтлемен радиога. Улар миңа шулай эш биреп, мин һәрбер укыган әйберем бер образ булып, мин как будто театрда роль уйнаган кебек эшләдем. Бана студент вакыттан спектакльдә әлбәттә сак кына ашылдык. Шулай да безнең телерадио компания турында үткәскәс, әгәр шул вакытта әйтһәләр, Илсәр туганкаем, халыккаем, матуркаем, безгә радиога эшкә күсәһең мәллә диктор булып дип әйтәләр. Бәлки әйткәндер, сәхнә тарт, әйттеләр. Күбрәк тарттымы? Әйттеләр. Нисектер теге менә мин бүгенге көндән исәпләгән вакытта уны күскән булыр идем. Яшь вакытта бит инде сәхнәгә ныграк ынтылаһың, матур-матур героинялар уйнаган вакыт бит инде. Хатта мине телевидениегә сакырдылар Амиров агай вакытында. Сәхнәнән хушлашам килмәне сәхнә менән. Бажалар спектакльдә мәсәлән, Шамил Рахманов бит инде асылып та бөек актерларыбызның береһе. Режиссер буларак роль тәкъдим итте. Эштә рәхәт. Авыр булдымы? Мин театрга килеп кергәс, мине ир заттары, өлкән агайдар бик матур каршы алды, үзләренең балалары кебек итеп инде. Катын-кызлар арасында әдрәк инде каршылыктар, һаулыгымды алмаусылар да булды, төрлесе булды. Әмма ләкин мин рәхмәтлемен өлкән буындардың йылы кабул иткәненә. Элек әдрәк кытыршы кабул итәләр ине. Менә хәтерләйм, унда симетеп алгандары ла бар ине, урыныңды белеп бас дип массовый сәхнәләрдә. Без хәзер нисек яшьтәрне кабул итәбез? Класс яеп, беренче шуннан күтәреп нитеп, элек ул әйбер бик юк ине. Элек унан теге дежурный дигән нәмәләр бар ине, худсовет, әллә ул худсовет бара. Ну, элекке кебек бик теге энәһеннән ибенә тиклем бик тикшереп бармайдар артистларны. Хәзер аттестация дигән һүз бар бит инде, бит. Элек авыррак ине яшьтәргә килеп кирип эш алып китүе. Чөнки элек өлкән буындагы актрисалар да яшьтәрдә уйнайдар ине. Яшьлектә нәмә булһа ла үтә ямагат. Мин 30 яшымда аңланым, сәхнә, тормыш, гаилә, тормыш. Беренче планда гаилә булырга тиеш. Менә хәзер мин Рәис агайгыз менән совершенно икенче профессия кешеһе, ул полковник бит инде, отставкала хәзер әйтәм дә ярый. Шуннан университетка укырга барып кирдем бит инде, башкорт теле серләрен өйрәнер өчен. Менә шул университетта укыган ысырдагы бәхетле сактарым өчен, менә әгәр дә караһалар, мин укытучыларыма рәхмәт әйтермен. Уларның күбеһе хәзер юк та инде. Әмма ләкин шул минең иң бәхетле вакытларым булды. Һәм хәтерләйм, минең татар икәнемде 5нче курска йиткәнче беркем дә белмәне. Башкорт группасында укыйм бит инде. Мин башкорт телен 2 тапкыр гына яңгылыштым училищеда. Бер тапкыр Хайырсык тинем, сыйырсыкты. Бер тапкыр Хамаур тинем. Миннән күтәрелеп көлгәндәр ине, мин 2 атнасында башкортча өйрәндем. Менә шуны камилләштерер өчен университетка барып кирүемдә әйтегез әле. Бәләкәй бала менән курсымдан калмайынча укып, шуга курсташтарыма рәхмәт. Улар минең экзаменнан сыгалар да мине ибәрер өчен баламны карарга килеп торалар.
Көне-төне иптәшем менән икәүләп эштә йөгерешәбез бит инде. Шулай итеп, менә яшьлек турында һөйләй башласаң, шул тиклем матур вакыйгалар күп булган икән. Ә шулай да иң үзегезнең яратып уйнаган ролегез, хагынган, төшләрегезгә иңгән ролегез бармы? Бар, һәрбер периодта бар. Иң беренче килеп кергәч тә уйнаган ана шул теге Поварисовтың Кәрлә йолдызындагы Суфиян Поварисовтың Кәрлә йолдызында авыл кызы, ул мин үзем инем. Менә мин шундай авыл кызы инем. Аның бит инде язылган китереп кертәней каз агай ти менә өләсәем ти күстәнәс итеп ибәрде ти, үзем тәгам капманым, һезгә бүләк итәм ти, ректорга әйтә. Тәгам капканым булманы, һезгә бүләк итәм ти. Менә шундай кызык ине. Мин дә шулай инем, үткер инем. Ну, ояла торган гадәтем бар ине, конечно. Теге актерский нахальство миндә бик озак булмай торды. Әмма ләкин шул образга охшаган Илсөяр тормыштан килә инде менә шулай. Шуга үземә охшаган Рәхимә, йырланмаган йырда авыл кызы Рәхимә, егылып китә ине халык, шундай матур образ ине. Һау юлында менә шундай характерныйрак баштагы, әлбиттә Галия Бану. 20 ел. Кызганыс, элек бит менә элек видеолар булмаган. Бер генә актер бер планда гына төшүп, в смысле бер артист төшүп кала, икенче актер күләгәлә кала төшә алмай. Хәзер бит театр үзе төшерә һәрбер спектакльдә. Шуга төшүп, менә безнең бөтә эшебез кала. Уны әйбәт. Шул яктан яшьтәр бәхетлеләр хәзер. Бөтә нәмәләрен исәпләп алып нитеп баралар. Менә бажаларга яңа әйләнеп кайтайык әле. Матур спектакль сынапы, йырлы бит инде, ул яшьлек, ул матурлык, ул таланттар, ул тамашасы, һәйван яулаган спектакль бит инде. 15 ел бардымы? Улай ук түгел, где-то 7-8 ел баргандыр. Улай 15 елга ук барып басманы. Спектакльне хушлашу авырмы? Спектакльләр менән, яраткан спектакльләр менән хушлашу авыр. Әмма ләкин шул ук вакытта үзеңнең акылыңды еңһәң, һин хәзер бүгенге көндә Зөлфияны уйнарлыкмы дип уйлайһың. Артистлар нәмә менән бәхетле. Рольләр төшеп калгалар, безнең бит әле осрашуларга йөрүебез бар. Менә Ибраһим Абдуллинның ниндәйдер юбилейында без кемдер филармониянан йырлап уйнаны, мин Зөлфияны йырлап уйнаным. Шундай осрашуларда без үзебезнең образларда искә төшерәбез. Кайтарам, вакыт Галимәм менән мин 60 яшемә тиклем Галимәне уйнап йөренем, отрывоктарда, теге Мәҗит Гафурига багышланган кисәләрдә, университетта ничә тапкыр встречаларда булдык. Шуннан кире кәүдәмде күтәрелеп биегәнсә тиклем сыйган кымдыла биеп йөренем встречаларда дигәндәй, яраткан рольләр менән осрашырга форсат булып торды генә. Осрашуларда мәктәптәргә йөрийник, институтларга йөрийник. Авылдарыбызга кайтабыз, райондарыбызга кайтабыз менә шулай. Менә улыгыз бит инде, мин шәхсән беләм. Театрга тартылманымы? Тартылманы. Нишләп? Мөхәббәт кәүдәле. Менә хәзер әйтәм, ул минем менән берничә ел гастрольдә йөрде. Артистларның үзара мөнәсәбәтен күреп йөрүне. Шуннан отрицательный роль менән йөргәндә йөрүне. Был отрицательный роль нейне? Һөйгәнемдең туган көне спектаклендә Гүл Арслан менән Әнисә Пайдел Мәхмәтова өлкән апайды, әбиде уйнайдар ине. Был балалар йортындан бара ине инде. Мин шунда совершенно отрицательный роль. Исеме Хандугас, матур исеме бит. Бер генә ереннән дә ыңгай таба алмай торган бер образны яттылар мине. Естественно, миңа бер кырның хыңар сәсәгендә бирмәйдәр ине. Бала шуны күрә ине. Күзеннән яшь ага ине. Шуннан Гүл Арслан моны аңлап алды да, Гүл Арслан гел уйнап аңа бирәләр дә миңа сәскәне тоттыра. Бала шуны аңламай, миңа биргән итеп кабул итәләр ине. Бажалар спектаклендә кемдәр менән бигрәк уйнау рәхәт ине? Менә хана бүттек бит инде. Һәрбер актер, һәрбер актриса менә калакка алып йоторлык бөек актердар. Беләһегезме, бына ул сәхнәгә образга сыгып китһәң, ул бит инде тормыштагы булган нидәреңде онытаһың, бөтәһле нигә эшләй. Бер точкага, бер спектакльгә эшләй. Бында шул тиклем һәрбер кеше үзенең образына тап килә ине. Ул спектакль менә гөрләп бара ине инде менә нисектер. Теге ир-егетләрнең авыррак вакыты булган вакытта ла инде теге һәрберенең образы үзенә ятып тора ине. Тату йөрейник, матур йөрейник, халык матур кабул итә ине. Бана ана шул бала-сагалар бит инде ошо бөек халык яраткан актердар белән бергә үсеп, үзләре халык яраткан
актердарға әйләнделәр бит инде. Бuna бүген һеҙҙең менән аралашу шул тиклем рәхәт, күҙегеҙгә ҡарайбыҙ. Бuna әйтәм бит, Илсөйәр Ибраһим ҡыҙы Ғазетдинова теләһә бөтөнө менән эшләй торған кеше. Бuna юбилейҙарынан нисек әҙерләнгәнен беләм. Ярты кило артык ерем бар тип, 2 көндә ярты килоһын да алып ташлай ул. Сиған бейеүендә бейей, ана шул романстарда ла үҙе арый, башҡаларҙы арыта. Әммә ләкин бөтөнө менән бына 100%-ка башҡара торған кеше ул. Сәүия Пайсираева менән Муллаян ағай Сөйәрғолов бит инде өләсәй менән олатайҙы уйнайҙар ине бит. Сәүия апайҙың, Муллаян ағайҙың ниндәй комический артист икәнен һеҙгә әйтеп тораһы юҡ, уны бөтә кеше белә. Сәүия апай сығып бер һүҙ әйтмәй ине, халыҡ йығылып көлә ине. Ул әлегеһе көндә лә Сәүия апай шулай. Бына мин уның эштәрен ҡарарға гел йөрөйөм Нур театрына. Йығылып көлә халыҡ менә. Сәүия апай уш китә инек менә Сәүия апайға. Бына әлегеһе 85 йәшенә тиклем кешене һоҡландырып, кешене таң ҡалдырып, кешене илатып, кешене көлдөрөп эшләгән актриса. Ҡәҙерле дуҫтар, бына үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, беҙҙең һоҡланғыс кеше менән аралашыуыбыҙ туҡтаймаҫта, ахырыһы. Әммә ләкин беҙҙең спектаклде ҡарарға ваҡыт еткәндер. Илсөйәр Ғазетдинова менән тағы ла осрашырбыҙ, аралашырбыҙ, ни өсөн тигәндә һеҙҙең әле башҡарған эштәргә шул тиклем күп. Башҡараһылары күпме әле? Бына ул яҡтан мин бәхетле артистка тип уйлайым, минең яҙмаларым бик күп телевидениеда, архивта бик күп. Радиолағы яҙмаларым Өфөнән минең туған районым Дүртилегә метрлап һалып үтһәк, минең яҙмаларымдың күләме әйләнеп ҡайтырға да етә. Мин рәхмәтлемен һеҙгә. Һеҙ бит инде һәр ваҡытта бик күп ролдәр башҡарҙығыҙ. Әлеге көндәрҙә һеҙҙең ниндәй ролдәрығыҙ бар? Ниндәй спектаклдәрҙә уйнайһығыҙ? Аллаға шөкөр, мин теге тороп торған йылдарым булһа ла, күп уйнаған артистка булдым. Мине бөтә режиссерҙарда алып эшләйҙәр ине. Теге элекке режиссерҙар инде. Хәҙер йәштәрҙең үҙҙәренсә ҡараштары бар. Әле уйнаған ролдәремдә бик күп кенә, әммә аларҙың ҡайберҙәре һирәк ҡуйыла. Наил Ғаитбаевтың «Бер мәл санаторийҙа» тигән бик матур спектакль бар инде беҙҙең йәш өсөн, беҙҙең йәштәге артисттар өсөн яҙылған әйбер. Шунан мин ҡатын-ҡыҙ, Ҡаҙаҡбаев ҡуйған яңыса шул спектакль, Ҡара йөҙҙәр, Ҡара йөҙҙәрҙәге минең йәмәғәт яратып уйнағанымды белһәгеҙ, ҡасандыр героинен уйнаған кеше, хәҙер әсәһен уйнау. Мине шул ролде биргәс, 34 йыл элек булған йәшлегемә ҡайтып, йыл ярым йәшәнем мин. Бына йәшәреп, осоп йөрөнөм. Рәхмәтлемен йәш режиссерҙарға бына шулай алып торһондар ине. Шунан бына әле Гүләр Сланныға бағышлап ҡуйылған «Иң бәхетле төн» спектаклендә бәләкәй генә роль. Башта алғас ролде иланым. Апам әйттем, китәмдер театрдан. Мин күрмәйем ул ролде үҙемде. Апам әйтте, Илсөйәр, эшлә, тамашасы әйтһен. Ҡара әле Илсөйәр ошонола эш итеп сығарған. Шуна Алекс Акирш әйтте, был образ бәләкәй булһа ла, ошо йорттың йәне тине. Бына 2 һүҙ етте миңә. Ошо йорттың йәне булып, ошо йәшемдә йәштәргә биргеһеҙ йүгереп йөрүем минең өсөн бәхет. Һәм мин 70-кә еткән ваҡытта ныҡлап тороп аңланым, бәләкәй ролдәр юҡ, бәләкәй артисттар бар дигән һүҙҙе бына ошо 70-кә еткәндә аңланым. Яратып уйнаймын менә шул спектакльдә. Эштәрем бар, Аллаға шөкөр. Бына беҙҙә һеҙҙең һәр бер сығарған ролегеҙҙе яратып ҡарайбыҙ, көтөп алабыҙ. Һеҙҙең әле беҙгә әйткән теләктәрегеҙ үҙегеҙгә әйләнеп ҡайтһын. Яратылып йәшәгеҙ, ижадҡа сумып йәшәгеҙ. Инде бөгөнгө спектаклебеҙ «Бажалар». Ошо спектакльдә төп ролдә 50 йыл үҙенең ғүмерен театрға бағышлаған, күрнекле, яратҡан актрисабыҙ, Рәсәйҙең атҡаҙанған һәм Башҡортостандың халыҡ артисы Илсөйәр Ибраһим ҡыҙы Ғәзетдинова беҙҙә ҡунаҡта булды. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле тамашасылар, «Бажалар» спектаклен бергәләп ҡарайыҡ, иҫкә төшөрәйек, һоҡланайыҡ. Матур тамаша, матур хәтирәләр, матур тәьҫораттар теләп ҡалабыҙ, ҡәҙерле дуҫтар.